Iya, Jack. Iya. Iya, Jack. Ayo terus. Iya. Iya, Jack. Terus sedikit. Iya. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Selamat pagi, Utu. Dah, ta so rindu pa ngana, Utu, eh. Lama tak bersua. Tidak berjumpa. Iya. Mar akhirnya dari hari apa, Utu, eh? Ah, itu dari kan hari-hari. Iyo, itu kan da memang hari Sabtu deng hari Minggu kan ya anda. Libur kan, libur. Utu? Iyo. Mar torang mo ba apa dulu? Basalam-salam dulu. Selamat pagi samua, shalom. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Apa kabar? Luar biasa ini hari, Utu. Iyo, dapa lia jo ngana pe gerakan dengan sama deng gesit dang. Mar memang katu orang ceria katu tu. Ih, so musti dang. So musti. Ah, ini tanggal berapa, eh? Tanggal 25. 25. Hari Selasa. Eh, Utu ini ya, tanggal 25, tanggal tua. Jadi tetap musti ceria-ceria. So musti. Jangan orang bilang, "Ini kok sesuai tanggal, tanggal tuur." Tanggal. Ah, nyanda, nda ada. Jadi de orang le dia bapikir ta so tuur-tuur. Untuk bilang tanggal boleh tuur, mar ngoni pe semangat jang sampe tuur. Iyo, betul itu. Apalagi ini hari kita mo kase tau tu, jang torang bilang, "Ini hari guru." Kita da lia banyak skali ini orang pake-pake batik mo ini. Iyo, hari guru ternyata ini. Aduh, pe bagaga di pe batik. Iyo, dorang mo upacara so ini, Utu. Banyak-banyak guru-guru yang menanti mungkin ada dapa penghargaan dorang, kang ini Hari Guru Nasional. Iyo. Waduh, selamat Hari Guru. Kita tadi ada baku dapa deng tu ibu da pake seragam, bilang gini, "Selamat Hari Guru, Bu." Iyo, do, kalau karena rata-rata sama pake batik bagitu, tau lah. Oh, guru ini, guru. Gitu, no? Karena katu samua sama to dong pe batik. Betul. Iyo. Kalau nyanda ada guru, Utu nintau bawa. Oh, nintau babaca. Nintau babaca, nintau batulis, nintau barekeng, Utu. So musti katu torang juga musti, dorang bilang hargai. Itu pengorbanan. Dorang ja bilang apa? Pahlawan tanpa tanda jasa. Tanda jasa. Mar skarang pahlawan dorang itu pahlawan yang berprestasi. Berprestasi. Nyanda dorang katu, Utu, no, artinya katu skarang dorang pe kesejahteraan so apa, diperhatikan pemerintah. Ah, so ada sertifikasi. So ada. Jadi katu nyanda, apalagi guru-guru, torang musti kase jempol dua for apa? Guru-guru yang bertugas di pedalaman, di perbatasan-perbatasan itu. Apalagi tu akses apa, akses-akses jalan dang itu dia, dorang pe infrastruktur itu masih di, duh, jao kita jaga-jaga lia di sosial media, musti menyeberang kuala, musti jaga baputu, duh, lengkali pokoknya jalan belum aspal, masih bapece, kalau ujang kasiang nintau dorang tapalisi-tapalisi. Iyo, dari jarang dang orang yang mo suka mo ka sana. Iyo. Utu ja pernah ada kamari tugas di Talaud sana. Itu to. Utu ja tanya, "Kiapa ini cuma kepala sekolah dengan satu?" Dong bilang, "Biasa tu guru di sini ada anam." Mar tu ampa dang da kamana? Ada so pulang kampung. Nya tahan. Nya tahan. Di perbatasan. Mar pertama katu dorang bilang, cuma pertama-tama, cuma 2 bulan, 3 bulan ada kata. Ya, serta itu. Mudah-mudahan katu, Utu, dorang berarti dorang so ambe profesi itu, cita-cita itu dia, berarti dorang so musti katu apa, kang? Jiwa pengabdian itu musti ada, musti sebagai hobi bagitu jo. Betul, harus katu itu. Iyo, jadi selamat jo Hari Guru untuk torang pe guru-guru yang ada di seluruh Indonesia. Iyo, torang juga katu ucap syukur. Betul juga, no, apa Dora da bilang tadi. Kalau nyanda dorang, torang nintau babaca. Kita jadi pintar dibimbing bu guru. Harus katu itu, musti ingat-ingatkan. Iyo to. Jangan kok rupa, kalau dulu torang lia guru masih jauh, masih rupa titik. Aduh. So basambunyi. Iyo. Aduh, ibu selfie tu kamari. Oh, ibu selfie. Oh, paling panjang. Berarti tu, untuk da inga berarti ibu paling panjaha itu, kang. Iyo, ada kok guru yang bilang guru dulu, aduh, aduh, guru killer atau apa. Oh, torang so basambunyi, so basambunyi, mar skarang, skarang ya. Guru mo lewat. Apa, dilema. Nah, karena mo bertindak, kena Dilindungi hukum apa kote, undang-undang perlindungan anak. Nah, lain kali katu, kalau itu, kalau di sekolah berarti itu tanggung jawab guru. Iya. Serta so di rumah itu tanggung jawab keluarga, orang tua, kang. Kalau dulu. Jadi serat iyo, kang, untuk kalau torang dapa cambok dulu, basambunyi dari pa torang pe ma deng pa. Se sambunyi. Se sambunyi, jang sampe orang tua mo dapa tau. Iya lah. Mar ini, Aduh, sudah. Balapor, nyanda dapa, nyanda konfirmasi dulu, sudah so pi manga, so pi ba itu di sekolah. Iya. Nah. Eh, guru, so ambe barang tajang. Guru kaluar ngana. Iyo, sama itu viral tu hari. Iya. Kaluar ngana. Iyo tu. Ai, so ba apa? Iya, serta guru pe laki kaluar kamari, pom kote de pe laki. Kiapa, Pak? Ada apa? Cuma ada coba. Iya, cuma dia kurang guru, de pe kumis panjang kong dia gulung-gulung. Ada apa pangge-pangge ta pe maitua? Kong de pe lia, aduh, aduh, ada pom kote ini, dia bilang, "Nyanda, tadi kok ta pe kacili da bilang, pangge ke ta pe ibu guru, mo tanya di mana tu mo kerja bakti akang." Itu. Padahal dia so marah-marah, de pe anak nyanda tanya kok lebe dulu. Iyo, so musti katu. Ya, sekarang katu, ya, torang pe guru-guru memang dulu, waktu dulu de pe cara belajar beda, lain. De pe apa, masing-masing guru ada dorang pe teknik-teknik tersendiri for mengajar anak. Apalagi dorang mo hadapi itu anak-anak kan berbeda-beda karakter, sifat, daya tangkap, toh, itu masing-masing. Apalagi tu anak-anak baru dari kelas 1 yang belum tahu huruf biar satu biji. Aduh, A masih dia bilang ini. Oh, sekarang ada TK, ada PAUD, banyak yang mo masuk umur-umur 3 tahun, sekarang so dorang so ja se sekolah. Se sekolah. Nah, mar kalau dulu nyanda ada, Utu. Nggak ada. Memang murni dari rumah ke sekolah. Iya, dorang bilang dari tidak tahu jadi tahu. Jadi tahu. Bagitu jo kang, Utu, jang torang semua, pokoknya, iya, torang bacarita, pokoknya torang dua, kang, kase selamat Hari Guru Nasional for torang pe enci-enci deng ungku-ungku. Ungku-ungku, enci-enci. Iya. Kalau dulu sekarang, kalau dulu sekarang itu enci-enci deng ungku-ungku kang dulu. Sekarang mem, ner. Iya, mener. So ada perubahan. Bapak guru, ibu guru. Iya. Jadi selamat pagi. Selamat pagi, selamat Hari Guru Nasional. Selamat pagi juga yang ada babadengar. Babadengar torang pe Baober. Iya, baku dapa lagi torang Tanta Dora deng Om Utu di acara Baober. Hari ini hari Selasa, Dora. Tanggal 25, Utu. So nda rasa tanggal 25 November. Tanggal 25 Desember itu hari Natal. Kalau 25 November itu hari guru. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar, yang ada babauni di YouTube, di Facebook, selamat pagi. Harapan ada sehat-sehat. Sehat-sehat samua, iyo. Kalau kurang sehat, kurang nyaman, jang lupa minum obat. Istirahat yang cukup, makan. Semoga cepat bae. Iya, toh. Yang ada badengar di mana le, Utu? Yang ada babadengar di rumah-rumah, rumah tangga maupun nyanda tangga. Rumah sakit. Rumah makang, rumah kopi, di rumah-rumah tahanan, di bandara-bandara, terminal-terminal, iya, di pelabuhan. Pelabuhan, di mana, di pasar-pasar. Di pasar, kang. Di oto-oto. Hati-hati. Hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan, apalagi ini ada mo upacara, kang, jadi jangan jam-jam bagini le, jam-jam sibuk, jam-jam macet-macet. Memang berapa tampa-tampa atau berapa titik, paling so ada yang macet-macet. Bukan macet, tapi padat. Padat, padat. Mar memang so bagitu tu suasana tiap pagi di Kota Manado, bagitu pagi deng sore. Karja mo pi kantor dengan mo pulang kantor, itu luar biasa. Mar torang, Utu, so nda perlu kuatir. Ada torang pe petugas-petugas katu dari perhubungan, dari kepolisian, itu ada ja baator di Sampe deng Pol PP, Utu lia ada turun-turun jalan untuk mengatasi katu kemacetan. Selamat pagi juga samua. Selamat pagi. Jang lupa untuk torang pe ini le katu, torang pe pemerintah dang. Pemerintah yang ada di pusat, torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, para menteri, anggota-anggota dewan, DPR, MPR, deng DPD. Turung katu sampe torang pe daerah. Daerah, ada torang pe gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati dengan wakil bupati. Ada baru ada turung-turung kamari-kamari, ada kapala dinas, kapala-kapala dinas, kapala-kapala badan. Baru turung di kecamatan, baru lurah. Ya, sampe di kapala-kapala lingkungan. Ketling, Ketling. Selamat pagi samua. Selamat pagi. TNI Polri, Utu, jangan lupa, Utu, jang Utu dapa WA. Angkatan Darat, Laut, dan Angkatan Udara. Sampe katu depe bapak, de ibu polis. Iyo, sehat-sehat jo salalu. Sehat-sehat. Torang pe lansia-lansia. Hei, selamat pagi. Oma, opa, apa kabar? Om-om, tanta-tanta. Nona-nona deng nyong-nyong. Dengan katu depe ade-ade samua, selamat pagi. Selamat pagi, sehat selalu. Sehat selalu. Di hari Selasa ini dia, kang. Selasa ceria, pagi yang cerah. Mar torang Utu ni, so berapa hari ini torang pe cuaca bagus, kang. Iya. Dari hari Minggu, apa, hari Sabtu, bagus dang. Depe biasa kan ujang, siang-siang bagitu ujang, mar ini puji Tuhan, mar tetap mo cuaca le dia ujang, mo panas, tetap torang musti bersyukur. No, kira-kira kalo di Indonesia itu dia, kong ada depe musim dingin, to ujang, musim panas, kong dia tambah musim salju, kira-kira bagimana? Itu, aduh, so banya orang beli jaket itu. Mar katu ini beberapa hari, Dora, kalo banya orang, apalagi torang di Tondano, dang. Beberapa hari ini panas, memang panas, dorang bilang panas manucu. Iya. Panas keras. Asi di Tondano itu tu, eh. Iyo. Asi di Tondano. Banyak kesempat. Batuk tare ini. Cicak di atas, cicak di atas. Ini kok HZO, HZO belum lama. Ada. Biasa kok tatiga bagini kok, kalau langsung minum HZO langsung hilang. Kita semua kasih tinggal ini. Be, mar di luar baku sedu, ini ada beberapa hari ini, wah, torang kan ada musim panen apa, padi. Oh, iya. Jadi, aduh, di pinggir-pinggir jalan banya dorang ja bilang, torang juga minta maaf ke tu, atau tu petani-petani padi, lengkali tu di jalang-jalang raya dong so ja pake ja bajumur akang padi. Oh. Jadi tu jalang kasiang so jadi kacili. Mar kadang-kadang ya so bagitu. Dorang baku riki panas to, kang. Iyo, jang sampe mo, jang mar maksudnya dang katu. Kalo katu tu jalang sabantar le, kalo tu kendaraan mo lewat kong so talaju, nah, baefek le komang di tu di padi dorang da jumur akang, abis itu so mo jadi hale komang, kang. Mar kadang-kadang untuk kalo ja lewat, hela-hela sadiki kamari sampe di kintal aku. Iyo, untuk ja bilang, "Boleh mo apa?" Oh, tindis ini apa-apa ini kok mo giling. Mo giling. Kecuali katu dorang mo biking akang apa itu, bibit. Mar torang katu perasaan, kang, Utu. Iyo. Di apa, mo torang mo itu akang tu. Mar kalo so nya depe tampa jalang le bagimana? Mar baras memang ada baturung. Ada turung sadiki. Iyo, ada baturung sadiki. Boleh, boleh lah, Utu. Daripada itu hari sampe 17.000 ini, so sekitaran 15.000. Bersyukur katu, no. Memang juga katu apa, ada apa, rampa-rampa le da baturung sadiki. Ada juga yang sadiki nae. Tomat tadi 5.000. Bawang merah sto, kang, tu, 40 dia. Bawang merah deng bawang putih. Iya, no. Rica so mulai banene sadiki, sekitaran ada yang jual 30.000, tu hari kan 23. So mo maso-maso Desember, Desember bagini, Dora. Ya. Mar mudah-mudahan Utu masih bagitu, tomat 5.000 tadi 1 kilo. Murah komang. Iyo, mudah-mudahan sampe Natal, tahun baru, itu harga-harga di pasar, kang, rampa-rampa, apalagi ini sembilan bahan pokok ni dia, mo stabil dang. Bagitu le kalo so turung-turung bagitu, kita da lia le Utu di jalang Utu rupa, apa, da turung-turung kamari, apa kendaraan apa ini basar-basar, basar-basar ini di jalang rupa bus-bus bagitu dang. Oh, bus. Heeh, rupa bus-bus bagini, rupa, ih, ada trayek atau apa, apa so itu, Utu, eh? Dengar-dengar kata kok so mo ada tu bus Trans Manado. Bus Trans. Iyo, so mulai ada depe apa dang, depe Depe oto, depe oto. Depe oto so ada. Depe oto so ada, depe sopir le tantu. Dari Kementerian Perhubungan, apa, RI, ada kase kamari sekitar 19 kata biji. Oh, banyak, kang, 19 oto. 19 oto, Utu le, 19 biji. 19 unit, ah. 19 unit kendaraan, bus Trans Manado, kang. Itu kira jo ini mangga kong berapa biji. Iyo, mar da dengar-dengar dang, dorang da bacerita bagitu dari dinas, Om Hein ko ada di dinas perhubungan to. Oh, untuk ja batanya ke sana, no, tu hari, oh, Om Hein ko ta pe nama. Oh, untuk da pi batanya. Kong ini dang, oh, dia kata ada melayani trayek-trayek. Jadi dia kata itu, Dora, mar masih kadang dapa lia di jalan. Iyo, masih jarang-jarang, jarang dapa lia. Itu sama dengan dulu pernah no, waktu itu, so dulu, so dulu skali, so lama, so lama. Itu torang jaga bilang busway, torang Busway. Torang bilang busway. Kong ada depe halte-halte dang dulu kan, ada depe halte-halte. Dulu kok masih ada Damri itu. Iyo. Ada depe halte, sama di Tikalas itu ada depe halte, mar so ilang. Iyo. So nintau di mana. Ah, itu no, dulu kan ada memang katu, kalau dulu kiapa mungkin, apa, dia rupa kurang masyarakat menggunakan. Minati. Karena dulu ini tu, kita pernah coba sih naik itu busway itu dia. Dia dari Malalayang, dia memang murah, murah karena dia satu jalur bagini ambe to. Iya. Nah, jadi mo batunggu itu pa dia kwa di, batunggu di pa depe halte itu lama. Tunggu dia mo lewat. Selain lama katu itu satu. Baru misalnya, dulu katu kan dia musti turun-turun pa depe halte, Utu. Turun-turun pa depe halte. Kalau ngana nyanda mo halte, nyanda boleh dia, dia Iyo, mo dia nimbole lewat, nimbole berhenti. Paling tu depe kondektur bilang, "Eh, om, jang balumpa, stop, stop." Itu kira ini katu, no, karena tinggi, mungkin tinggi sto kang. Tinggi. Nah, jadi kalau memang misalnya di arah bandara sana, kalau dia mo depe rumah mo di Koka, Koka bandara sana, berarti dia cuma mo turung di depan muka rumah sakit, belum le kamari sadiki. Iya. Nya sampe di rumah sakit Auri kok depe halte. Ah, iya, iya, iya. Ah, cuma sampe situ. Jadi, masyarakat pasti mo ka sana, dia pasti akan nae oto lagi dang untuk mo ka sana. Mungkin itu so depe kendala dulu. Jadi dia juga kalau di Tikala itu, dia nyanda mo maso sampe di RRI sini. Dia cuma, nyanda, dia cuma sampe di jalan utama. Depe jalan utama, trayek, kan. Jadi itu kok Dora kata so dari tanggal 20 November. So ada. Cuma ini kan sementara ini 3 bulan, lantaran mo perkenalkan pa masyarakat. Free. Masih free. Oh, masih free. Iyo. Anu, tau jo kalau masyarakat ko bilang free. Iyo. Dorang coba samua to. Oh, apalagi ini kan, dengan depe fasilitas itu kan untuk AC. AC, ada CCTV kata. CCTV. Yang tau depe CCTV mo lia pa sapa ini? Katu nyaman. Paling dia lia, oh, pe CCTV sto kase di pintu. Iyo. Oh, ini Utu mo nae, dia bilang, "Oh, yang naik Utu, kusir bendi." Iya, atau bagimana sto? Utu le kok belum pernah nae, Dora? Belum pernah. Makanya masih jarang, masih jarang. Mo coba dang. Mo coba, mo coba. Torang dua musti coba, Utu. Iyo, musti coba lantaran masih free. Apalagi kita arah-arah, apa, arah ka sana to, bandara. Bandara sana. Bandara. Kita musti coba satu kali itu dia. Cuma kok trayek Tondano belum ada sto, kang. Trayek Tondano? Iyo, itu ada di terminal. Untuk ini dia masih beroperasi di seputaran di dalam kota. Aduh, dia trayek Tondano, Vol-Vol, dia apalagi free. Free kata, Om apa bilang kwa, dia kata masih free ini 3 bulan ini. 3 bulan. Nya rugi itu negara. Nya rugi. Nah, dorang so, supaya kas dorang so survei lebe dulu itu, kang. Artinya katu, apa katu le, kang, menarik, apa, masyarakat, minat masyarakat itu menggunakan apa, bus Trans Manado depe nama? Iya, Trans Manado. Itu kok dorang bilang teman bus. Oh, teman bus. Teman bus. Kalau itu kota, dorang bilang itu kok apa sama deng, dorang ja bilang, "Apa tu BTS?" Utu bilang, "Oh, tu penyanyi dari Korea dang BTS." Ternyata kote by the service itu BTS itu kote by the, supaya service bagus dang buat orang masyarakat. Dan mudah-mudahan katu, pemerintah so membantu masyarakat supaya lancar depe transportasi to. Iyo. Lancar dengan katu biaya. Terutama katu dia mau mengurangi depe biaya, Utu. Iya. Berapa so depe dari misalnya trayek dari Malalayang ka mana, ka mana? Dia pe dia satu kali jalur bagitu, satu kali bayar, satu kali bayar to misalnya dia. Satu kali bayar sto itu no. Berapa dia kalau mikro, kalau mikro 6.500. Ini kata Dora, kalau nyanda salah dengar dorang da bacerita di Dinas Perhubungan, cuma 4.500. Oh, 4.500, beda. Itu kalau orang besar, kalau anak-anak, setengah dari itu. 3.000. Tiga, aduh, 2.500 to no, atau 4.000, ampa setengah, 4.500. Dorang kok cuma bilang setengah dari itu. Utu bilang, ya, yang penting, Utu bilang, "Berapa dang?" "Oh, Om Utu reken jo sandiri ka sana." Mudah-mudahan. Ini perlu sosialisasi, perlu ada edukasi pa masyarakat. Depe keuntungan apa, kang? Baru katu fasilitas-fasilitas, da trayek-trayek dari mana ka mana, bagitu. Terus dia mo brenti di titik-titik mana, supaya katu ini penumpang masyarakat mo suka mo nae itu Trans Manado, itu dia so mo batunggu di situ. Nah, jangan dia batunggu di kantor wali kota, dia turung di gereja Pantekosta di sana, di Banjer. Iyo to. Jadi musti ada sosialisasi dari Dinas Perhubungan pa masyarakat tentang Trans Manado, bagimana dorang mo tunggu-tunggu di titik-titik mana, kong berapa depe ongkos, Iyo, kalau cuma dekat-dekat, orang bilang ada karcis, mungkin ada karcis. Dulu kan kalau itu karcis, Iya, karcis. Di bus-bus bagitu kan bayar, napa karcis. Nah, kalau misalnya kalau nyanda ada karcis, jangan ambe itu doi. Mungkin saja ada, bisa saja to, tu orang ndak tahu ada oknum-oknum yang memanfaatkan itu, itu torang musti hindari. Ini bicara doi ini. Iyo, apalagi musim sekarang orang kalau lia doi, depe warna biru, depe mata lei jadi biru. Iyo. Jangan kwa umpamanya, oh, ini kwa cuma, ini kata kwa cuma kartu kong kase tempel. Jadi sama. Apalagi untuk mo pake kartu sama dengan kartu-kartu tol bagitu. Berarti dia musti ada top up, top up, kang. Yang sekarang musti top up lewat ini, lewat itu, aplikasi bla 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 dang untuk to. Nah, itu musti ada itu apa, sosialisasi pa masyarakat. Betul. Supaya ketika katu kita misalnya kita nae, kong kita nyanda ada kartu itu, Iya, iya, Om, umpamanya sopir, aduh, kita so lupa bawa tu kartu, sopir. Atau nyanda, kita nintau kalau musti pake kartu. Iya, umpamanya dia katu dari kampung, mar dia suka mo nae, lantaran kan, oh, nae jo, masih gratis. Serta so bayar, Om langsung, "Oh, Om, aduh, kita nyanda ada kartu." Nae jo, ngana bayar jo 4.500 pa kita. Nah, sudah. Itu. Awal yang tidak baik itu. Itu no. Itu yang torang musti hindari, kang. Jangan ada hal-hal demikian yang mo terjadi. Kalaupun rupa untuk bilang ada kartu, musti kase tau itu depe kartu itu model bagimana. Iya. Dia apakah dia memang mo nae ta langsung scan itu katu, so nda perlu kalau karcis le, itu efisiensi di kertas le, kang, itu memang digital. Sekarang ini di zaman digital. Iya, betul. Lebih, kong baru so tataru, oh, nama atau apa kan daftar di situ kalau mo perlu kartu. Itu kok sama deng itu sto sama deng untuk waktu, apa, ada pi Jakarta dang. Ya, basombong sadiki lantaran ada naik kereta, ada naik kereta dong. Kurang ja pake kartu ja bagitu, kurang ja cek. Dia tabuka tu pintu sandiri, sit, masuklah aku ke dalam. Mar itu mempermudah itu. Iya, betul, betul. Jadi itu langsung tapotong, seng. Itu kok kalau mo bilang nyanda ada depe pungli no situ. Iyo, memang murni itu, memang nimbole mo bekeng apa-apa. Deng katu mungkin itu yang tiket, depe harga-harga, depe tiket itu yang torang bayar lewat kartu digital begitu, itu bisa saja untuk selain itu kan mo bayar depe operasional, toh, nda mungkin katu mo ada mo babayar, kong untuk tu isi aer, nya mungkin toh. Itu, no. Pasti ada biaya depe ongkos-ongkos operasional untuk sopir, Nah, so itu. Depe pemeliharaan kendaraan atau bagimana, bensin. Mungkin ambil-ambil sebagian ambil dari doi, dari tiket itu karcis dang. Iyo, no, mar memang Wah, itu pemerintah dorang pe urusan itu kan. Iyo, dorang tu lebe tau dari Dorang tu lebe tau. Mar memang kata kok itu, dengar-dengar dang sekarang, cuma untuk pernah ada bacerita deng dorang, ini ada dua koridor. Jadi memang kata pertama ada terminal Malalayang sampe di Kalimas. Iyo. Baru? Untuk le, waktu hari kalamaring le, ada dorang batanya, "Di mana tu Kalimas?" Tu Kalimas. Pertama untuk pikir-pikir, Kalimas, Kalimas, ternyata kote dekat Partai Bersehati sana, kang. Tu yang di Kalimas. Oh, kita le baru tau. Di situ, di Kalimas. Karena kan torang paling banyak bilang, "Oh, di Bersehati, di ini," bagitu dang. Torang nda tau apa tu dorang pe istilah-istilah dang di itu, tu misalnya nama jalan-jalan. Torang kayaknya, "Oh, Jalan Supratman di mana, Marta Dinata." Torang kan Sebenarnya kok itu, Dora, kalau ada bagitu musti ada depe terminal, terminal apa dorang so beking, untuk le belum lia depe terminal, terminal utama dang. Dia bilang kan di Kalimas, di mana itu Kalimas da beking akang tu terminal. Supaya tu bus itu sto mungkin dari situ, kang. Dari situ sto samua. Ada yang menuju ke bandara, ada yang menuju ke Malalayang. Iya toh. Dari Kalimas dia mo ka Banjer dulu, dia mo ka mana, ka mana. Kong memang katu ada tu cuma dari Banjer so mo ke Samrat, bayar berapa itu? Apa memang sama jauh dekat, jauh dekat tetap sama. 4.500 atau bagaimana? Iyo. Memang katu itu sangat membantu. Menurut katu informasi dari dang dorang itu dari Dinas Perhubungan deng dari orang-orang yang berkompeten di situ. Dorang di situ, dang. Bilang ini kan, Om Utu, itu mengurangi kata apa, kepadatan, kemacetan. Berarti kalau memang dia mengurangi kemacetan begitu, berarti ini cuma usul dang, Utu, to. Bukan katu apa-apa. Misalnya kan torang so ada transportasi baru. Misalnya ada katu mikro-mikro yang so di bawah taong berapa bagitu. Misalnya di taong berapa itu, mungkin dia izin tren, kalau boleh dia di apa, beroperasi, di pinggir kota. Melayani, iyo, misalnya di mau maso di pasar, mau maso lorong di mana yang belum ada trayek, nah, kase maso di situ. Supaya katu dari ini kendaraan besar dang, Utu. Namanya kan dia bus. No, kalau dia pe kepadatan le jalan dengan ukuran jalang Manado. Kecil. Pe kacili itu dia, nah. Dia makang tampa. Makang tampa. Ah, belum makang tampa, dia makang jalang. Iyo, no. Utu dia bilang begini, maksudnya ja itu mengatasi tu kemacetan di bagian bagimana itu? Itu, no. Dong bilang, oh, bagini kata, kalau dorang dah, memang dong dah terangkan bae-bae. Iyo, dong bilang bagimana, Pak Utu? Dong bilang kata ini mengurangi kata supaya tu om-om deng tanta-tanta deng tu anak-anak lebe sadiki mo bawa oto. Mo se kaluar oto dang, umpamanya dia mo pi kuliah, sekarang kan bukan cuma anak-anak so ja bawa oto pi sekolah, pi kuliah, bawa oto. Anak-anak, tanta-tanta pi pasar bawa oto. Depe om-om mo pigi bakerja bawa oto. Nah, baru itu jo so tiga oto di jalang. Iyo. Dorang kata mengurangi Oh, itu, mengurangi itu jumlah kendaraan yang beroperasi di jalan. Iyo. Nah, kalau memang dia mengurangi jumlah kendaraan di jalan itu tu, oto-oto di jalan itu tu, berarti yang Trans Manado ini, dorang pe apa, ketepatan waktu, kan, ketepatan waktu. Orang kan lengkali apalagi mo cepat-cepat pi skola, misalnya, itu kan mo pi skola, mo apa. Nah, kalau dia memang dia masih batunggu, dia batunggu lama, doh, mo tunggu, mo tunggu bus dulu. Bus, nae pi skola, nae bus. Jam berapa dia mo kamari ini, kan? Nah, itu so musti ada tepat jam supaya katu tu anak-anak memang menggunakan betul-betul Trans Manado, dia so nya pake oto. Kalau dia nyanda mo pake oto, musti bagitu tu, musti tepat waktu. Jang sampe tu anak-anak mo terlambat. Sama katu dengan tu alat-alat transportasi umpamanya di Jakarta, depe contoh dang. Dorang itu tepat-tepat waktu, ada penumpang atau nyanda tetap pigi. Tetap jalan. Umpamanya, oh, deh, kita kaluar dari sini jam 8, so jam 8, so lantaran so ada bus mo ganti. Iyo. Jangan tu anak-anak mo pi skola jam 7, dia kaluar setengah 8. Setengah 8. Aduh, so otomatis dorang so mo bawa kendaraan, motor, atau oto karena mo cepat tu. Iya, iya. Serta terlambat pi skola, guru tanya, "Kiapa ngana terlambat?" Ada tunggu. Tanya jo pa sopir Trans Manado. Kong serta tanya pa sopir, kiapa kong ngana ada baja itu pe lama? Terlambat isi minyak kita. Nyanda, memang depe jam kaluar musti jam bagitu. So, musti betul juga kata dorang, orang itu betul juga tuh. Ya, jadi betul juga dorang ada bilang perlu ada sosialisasi kepada masyarakat. Bagaimana? Ya, memang katu sekarang kan masih dorang bilang masih uji coba. Uji coba. 3 bulan ke depan ini uji coba, masih free dan sekaligus kan untuk mungkin untuk sambil dorang beroperasi, nyanda bayar, belum bayar kan, belum bayar. Jadi dorang sama dengan mo basurvei, bagaimana sih selama 3 bulan ini ada coba bajalang ini Trans Manado, depe efektif bagaimana? Nah, serta dapa depe kendala-kendala, dorang mungkin evaluasi ulang, Utu. Kong jang lupa kase inga akang ke sana tu mikrolet, mikrolet. Ya. Jang kombaling rupa dorang bilang tadi, itu katu musti inga. Jadi bukan ada tu mikrolet yang memang so depe umur so tua, jangan kase ilang. Bukan depe kase ilang, ase pindah trayek, pindah akang tampa. Nah, sama deng dulu Utu ja bawa ST20. Akhirnya dulu kurang dari Pasar Karombasan, kong mo nae Kanaan, apa samua, kurang ja mencari-mencari pinggir-pinggir. Di lorong-lorong dang. Akhirnya ilang dengan sendirinya. Iya. Ah, ma bagitu juga katu dengan tu apa mikro-mikro sekarang. Tu dorang juga perlu ada pencarian sehari-hari. Iyo, nimbole katu itu dorang, kalau dorang pe mata pencarian cuma itu tu, kalau memang mo kase ilang sama skali, sabantar dorang so mo protes le pa pemerintah. Artinya dialihkan depe trayek ke sini. Iyo, dorang dong bilang dong pe trayek jangan sampe katu torang kase mati bagitu dang. Mati sama deng mati pencarian itu. Itu katu, no? Kase akang ke sana dong pe pencarian. Ini dorang bilang supaya sapa tahu ada tu penumpang-penumpang potong dang. Iyo. Nah, yang penumpang potong umpamanya Tikala Pal Ampa. Pal Ampa. Nah, banjir Pal Ampa. Kan nyanda lewat akang bus. Iyo, dia kan cuma lewat jalan protokol atau jalan utama. Umpamanya ya Malalayang apa le kasi atu nyanda mo lewat akang bus, kasi no dorang pe trayek-trayek itu. Itu supaya katu dorang pe mata pencarian memang nyanda mati katu, cuma dialihkan. Deng berarti ini Trans Manado ini nyanda ada depe halte toh? Nyanda ada, nyanda pake halte toh dorang. Belum ada pa lia dorang ja bakase badiri halte. Dari ini halte ini itu yang tu kemarin-kemarin, yang dulu-dulu itu ya ada halte itu cuma terbengkalai. Terbengkalai akhirnya bongkar, sudah nya tapake. Nah, cuman ada yang tasisa di titik-titik yang tasisa itu di bandara sana, di mo arah-arah bandara masih ada berapa dang kita lia. Nah, cuma kalau memang depe bus itu dia nyanda terlalu tinggi, cukup yang biasa-biasa dang enak mo nae dang. Jadi nda perlu halte, itu lebe bagus satu. Deng depe bus mengurangi biaya le mo babekeng halte. Iyo. Depe bus le so nintau di mana. So nya pernah dapa lia, apalagi depe halte. Depe halte itu, no. Lebe apa? Sekarang apalagi tu halte di tengah kota so nya dapa lia. Iyo. Sedang tampa sampah dong bongkar, apalagi kurang halte. Halte. Yang penting itu kalau apa, torang musti ada pemikiran yang terbaik, iyo toh, deng depe jalan keluar yang terbaik supaya tidak merugikan masyarakat, tidak merugikan juga pemerintah. Semua saling menguntungkan. Jadi torang pe topik Baober hari ini kote. Torang pe topik so bacirita le torang, torang belum, ah, ini. So pernah coba nae bus Trans ngoni? Kita belum. Sama deh, Utu le belum. Kita belum coba. Jadi kita musti coba, musti coba. Musti. Penasaran kalau nyanda mo coba. Penasaran. Makanya kita mo cari tahu depe jam operasional misalnya. Kalau sore itu sampe jam, dari dia mo arah-arah bandara sana jam berapa mo ka sana. Kong kalau malam dia sampe jam berapa? Ah, kong mo tanya, kalau so nae boleh nyanda turung-turung? Iyo toh. Kita kira Utu mo bilang, kalau so nae boleh nyanda bayar, boleh nyanda turung-turung. Kalau di 3 bulan belum bayar, lantaran biasa toh, biasa kalau dong so nae ada tu bilang, ah, dia mo baputar kok, jangan usah turung-turung. Kong cuma dudu-dudu di situ terus. Jadi boleh no, Utu, dia babaru nintaran mo suka, mo lia dulu penasaran. Penasaran. Misalnya kita ya, kita nae dulu, ah, mo coba dulu dia satu kali putar dari mana? Dari misalnya pi lapangan, serta lapangan so boleh mo turung rumah, Utu bale ulang, ulang sampe Malalayang, ulang dua kali, tiga kali baron. Ini kok sama tetap 4.500. Lantaran ini Dora ini bicara bus ber-AC. Ini ada AC, aduh, orang sejuk sekali, apalagi musim panas begini. Ini ibarat kok sama deng Utu pe tamang, ada bermain catur. So tengah malam di Ulawan sana di kampung, Om Rudi da bermain catur dengan apa, Utu pe tamang satu. Om Rudi so bajalang, dia kira ini depe lawan satu ini ada bapikir. So tidor kote. Sama kaget, jangan sama deng nae bus Trans Manado. Orang pikir-pikir, so tasono lantaran so nyaman, so nyaman toh. Oke dang. Jadi itu torang pe topik. So pernah nae bus Trans Manado ngoni? Ah, iya. Jadi mo ba-WA di mana kote, Utu? Iya, di 0821 9583 5080. Boleh juga di YouTube. Di live streaming YouTube RRI Manado, kang. Iya. Silakan mo bakomen. Atau di Facebook, di Facebook, di WA. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi. Bale ulang torang dua. Utu nya minum? Sadiki le. Sadiki le. Lantaran so mo babaca le, kage le. Ta so lari-lari da ambe-ambe. Itu le. Da lari da ambe, kong Utu nyanda minum. Mar mo bilang kote kala tadi malam. Kiapa, Utu? Kalau nyanda salah itu Porprov baru da tutus tu kan? Iya, ada penutupan kalamaring. Jadi katu depe sukses depe pelaksanaan, sukses depe panitia. Manado deng depe juara umum. Depe juara umum Manado. Iya, jadi berbahagialah Kadispora Kota Manado. Iyo, deng Kadispora provinsi. Deng provinsi. Kalau provinsi katu so umumnya. So umum. Kalau ini kan Manado yang juara umum. Jadi, torang pe Kadispora berarti sukses. Amin, amin. Dia pe apa kote, ketua panitia, ketua panitia. Luar biasa. Abis itu kote tahun depe berikut, nanti ke-13 mo beking di Tomohon deng Minahasa. Oh, do, do, do. Do, torang pe ibu, ibu apa? Bupati. Bupati. Wali kota, wali kota dengan bupati, kang. Iyo. Torang pe ibu bupati yang selalu badengar ini. Ya, itu. Aduh, tu ada dapa le pa torang. Memang torang so lupa cet tu patong tu hari, mar sudah so cet. Sudah. Deng torang pe ibu kadis. Kadis Kominfo, Ibu Maya. Odo, selalu babadengar kasiang. Oh, iya. Selamat jo. So mungkin so ada persiapan-persiapan mo beking tu. Sapa tahu, sapa tahu ada mo persiapan, mo kerja sama dengan torang untuk tahun 2026. Itu kan, no. Iyo. Kerja sama kemari deng RRI, supaya kan RRI boleh siarkan tu siaran langsung, pembukaan, bagaimana tu depe pelaksanaan pertandingan. Mo liput, depe pokoknya A sampe Z. Iyo. Sapa tahu itu kan tu ada kerja sama, so mulai dari sekarang torang so mo bawa jo. So musti itu. Torang so musti jemput bola. Iyo. Jangan so kelar tu Porprov di Minahasa baru ngoni bawa. Baru mo so itu le. Supaya tahun datang so ada anggaran for torang. Aduh, ki bato, Tre. Minum dulu. Iyo, ini untuk semua baca banyak sekali. Banyak sekali le ini. Selamat pagi dari Om Bueng. Selamat pagi. Pagi. Iya, Tanta Dora dengan Om Utu. Terima kasih untuk pemerintah Kota Manado di bawah pemerintahan torang pe wali kota deng Pak Wakil kembali membuat terobosan besar di sektor transportasi publik. Banyak selamat. Oke, dari Om Bueng kata. Oke. Selamat pagi, Shalom. Selamat pagi. Utu masih ba-scroll-scroll, kita baca jo ne. Iya. Nah, selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Selamat pagi. Ini dengan Kathleen dari Sawangan. Dari lia kondisi Manado sekarang, sedangkan belum ada bus, sekarang so pe macet skali. Iya. Apalagi kong so ada bus. Harusnya kalau ada bus begitu musti ada jalur khusus bus. Iya. Dengan kasiang tu masyarakat yang mo bacari nafkah dari oto mikro, samua lebih takurung dorang, apa, takurang. Takurang dorang pe penghasilan. Kang, mar tetap mo coba no, mo nae. Iya. Makase. Coba aja sebelum coba dulu, sebelum no. Dia masih gratis, tare. Iya, toh? Samua katu diuji coba. Makanya katu 3 bulan itu mungkin kita ada bilang tadi, kang, Dora ada bilang tadi, selain katu belum ada dikenakan biaya, itu dorang mo survei bagaimana mungkin di lapangan, dorang bacarita-bacarita mungkin deng masyarakat, bacarita di oto, bagaimana ini? Kan lengkali rupa ta deng Utu, mo nae busway. Bagus kote, kang, bacarita. Nyaman. Orang so badengar-dengar, nyaman. Tampa dudu, tampa dudu, depe kaki belum patah. Iyo, sama kalau nae masih baru, no. Iyo, kalau nae bus-bus Tondano so banyak kaki patah depe tampa dudu, Dora. Iyo, ini kasiang masih baru, toh. Iyo. Ini dari Michael. Selamat pagi, Dora deng Utu, Baober. Aduh, depe topik gaga skali. So pernah nae oto bus, bus Trans Manado ngoni? Belum. Mar cuma mo bilang kwa, apakah hari Minggu ada beroperasi ini bus Trans Manado? Nanti batanya sabantar. Oh, iyo. Iyo, to, lantaran kasiang Dora deng Utu bukang kapala dinas perhubungan. Iyo, kasiang. Cuma da bajual tinutuan kita. Nanti batanya sabantar. Batanya sabantar, ada di Sulut Bicara. Selamat pagi, Baober, Utu deng Dora. Salam sehat. Kage ini dengan adanya Trans Manado, tu jalang-jalang Manado mo jadi lebe macet kata. Iya. Kacili jo tu bus mo balalu lalang di Manado, baru dorang pe nae turung penumpang so bekeng tamba macet. Sedangkan oto bajalang plang karena ada lubang kacili so bekeng macet. Apalagi ada oto bus ja brenti. Iya. Belum le kata tu mikro dengan taksi online deng oto pribadi di jalang. Kalau mo harap masyarakat nda mo bawa oto pribadi, tarasa susah. Tu gengsi susah le kata mo ilang. Ada jo tu, ada jo oto kong mo baku sesak di bus. Ah, tu pemikiran ke masyarakat katu kan berbeda-beda. Nah, terima kasih ja selalu di udara. Ada dari Upi. Ini torang dua kasiang cuma baca-baca. Iyo, baca-baca. Jadi umpamanya ada instansi terkait. Kadis Perhubungan katu da dengar. Iyo, biasanya begitu toh, biar dari orang-orang perhubungan da badengar, sampaikan kepada dorang pe bos-bos, oh, napa di Baober dorang ada pe solusi kata bagini, ada dong pe usul bagini, iya. Jadi dari Upi. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tanta Dora deng Om Utu. Ya. Menurut kita, perlebar dulu itu jalang, baru bus boleh beroperasi. Dari dulu do, jalang bagini turus, nyanda ada perlebaran, nyanda ada pelebaran jalang. Ini bus sudah beroperasi, bukannya mengurangi kemacetan, Malah mungkin boleh mo tambah kemacetan. Terima kasih dari Upi. Oke. Makase. Dari Tomohon, tabea Baober. Yo. Belum pernah nae bus BTS, cuman ja nae mikro ceper kata deng ojek pangkalan. Makase. Yo, ini ada Romi. Selamat pagi. Pagi. Kalau yang so biasa tinggal di kota-kota, tantu so duluan dorang pake ini bus. Pasti sangat bersyukur kalau di Manado, kang. Kalau torang kasiang yang tinggal di kampung-kampung, ya, kurang mo dengar cerita. Terima kasih dari Romi. Dengar cerita. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Dari Norman Tikala. Mengenai topik ini, kita setuju sekali dengan bus. Bagini, karena kota Manado, karena kota mo maju, itu depe transportasi musti masal. Ya. Pembayaran non tunai, halte di pinggir jalan, cuman kase masukan mengenai depe ketepatan waktu. Bagus ini, Trans Manado pasang akang GPS, kong isi di aplikasi Google Maps atau Teman Bus, supaya penumpang boleh lia dengan dapat kepastian kalau tu bus so di mana, apa so dekat atau masih jao. Iya. Tau jo to orang Manado nimau ja batunggu lama. Sekalian usul untuk trayek mikro, boleh sto buka trayek baru yang melayani dari dan menuju Perum, rupa Perum Winangun, Sea, Koka, bagitu, Perum Mapanget, Iya. Matungkas, dan lain-lain. Terima kasih dari Norman di Tikala. Aduh, mantap sekali itu usul, kang, supaya kasiang kok ini mikro-mikro tidak terpinggirkan. Iyo. Ini dari Dani. Selamat pagi, Baober. Pagi. Mantap, Pak Wali Kota. Manado memang hebat. Yes. Oh iya, cuma pendek dia pe apa. Iyo. Dari Lexi, da tau Singkil. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Yo. Kalau bicara mengenai guru dulu, oh ini yang tadi, Oh, tadi pertama, guru. Hari guru katu Hari guru katu nasional ini. Kalau bicara mengenai guru dulu deng sekarang memang so jauh berbeda. Iya. Kalau dulu guru torang sangat hormati. Kalau mo baku dapa di jalang, torang masih jauh so mo baku dapa, torang murid-murid so pura-pura mo baambe sesuatu di got. Betul. Kalau mo lewat, mo kaluar apa, bagitu dang. Jadi minta pa murid-murid hargai dan hormatilah seorang guru, karena guru adalah pendidik dan harus torang hormati. Terima kasih. Terima kasih. Selamat Hari Guru Indonesia, Tuhan memberkati. Ya, betul sekarang. Kalau sekarang kasiang, lain kali guru dong kerja panggil bro. Iyo. Iyo, atau guys. Iyo. Ih, kalau dulu, Hey, guys. Iyo, toh, guys, fisika dulu kok. Iya, ini dari Nixon. Selamat pagi, Baober. Pagi. Menurut kita, untuk mengatasi kemacetan di Kota Manado, itu perlu dipikirkan. Pertama, tentu musti ada jalan layang pada wilayah yang rawan-rawan kemacetan. Iyo, kemacetan, kang. Pagi Utu deng Tante Dora. Pagi. Kalau di Manado so ada bus Trans Manado. Bilang akang pa mereka yang berkepentingan, buka akang trayek Manado Tomohon. Sebab itu jaga macet dan padat kendaraan bukan cuman lintas Manado, tapi juga jalur Tomohon Manado. Amper tiap hari jaga macet, kang. Dari Dirpalit di Tomohon. Oh, nanti dipikirkan. Iya, kalau Utu deng Dora so jadi kepala dinas. Kepala dinas, amin. Dari Gerald. Selamat pagi, Baober. Pagi. Asik, so ada bus murah di Manado. Tuh kira le apa. Cuma itu. Cuma itu. Iya. Pagi Utu deng Dora dari pendengar setia di Sumompo. Penasaran le mo nae ni oto basar yang lagi viral, kang. Kalau dulu torang pernah nae Damri, bagus, sangat membantu transportasi. Iya. Mar maaf kita mo batanya, kapa tadi pagi kata so jam 6.45, jalang-jalang sepi, kang. Ada acara apa ini, kang, ni hari? Oh, iya. Mikro sepi tadi, ada apa, kang? Sapa tau Doru tau kata. Makase. Iya, tadi rupa sepi, ada apa, mungkin ada jalur-jalur tertentu yang sepi. Ya, nah, dari Syahrul. Selamat pagi, Baober. Kalau menurut kita, memang katu ya oke-oke saja. Mar, benahi dulu tu jalang. Manajemen yang baik, jangan cuma mo cari untung. Oh, iya dang. Selamat pagi, tim Baober. Bagaimana kebijakan kalau cuman mo bekeng susah rakyat? Ya. Kebijakan kong mo bekeng kata pengangguran tatamba. Dulu waktu zamannya trans, apa, busway, Busway. Kita ada edit ini, kita nyanda mo baca. Waktu kata itu ada bekeng apa, halte-halte, le ada, mar samua kata cuma jadi sia-sia. So di mana itu bus-bus itu da halte-halte yang tabiar. Kebijakan mar bekeng tatamba macet, apalagi di Boulevard. Manado belum cocok mo pake bus. Ada pepatah bilang, abis manis sepa dibuang. Bukang sadiki tu orang-orang sukses di Manado ada nae angkot Muniko saat kuliah dulu. Cuma angkot yang ada kase APBD yang apa, APBD sih, dia ada singkat. APBD. Yang banyak buat Kota Manado, pajak dan lain-lain. Dari Pak Tikum. Oh, Pak Tikum. Iya, kalamaring hari Senin juga di DPRD, tu depe APBD dorang so toki, ada dihadiri oleh Pak Gubernur dengan Pak Kusir Bendi. Oh. Utu ada. Utu da balia dang. Jadi Utu bilang, "Mo suka to lia bagimana ini?" Oh, dorang katu so serahkan, no. Jadi ini dari Farid. "Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Dora. So depe waktu katu no, Manado perbaiki itu alat transportasi. Iyo. Torang salut buat Pak Wali Kota dan Pak Wakil Wali Kota Manado. Paling utama, depe manajemen kwa Pak Wali biar dapa profit bukang rugi. Maaf yang kurang setuju, mungkin karena depe wawasan masih kurang luas," kata. Ah, ini katu cuma masukan-masukan, ya. Masukan. Jadi, iyo. Ada juga yang pro, ada yang kontra. Kontra. Begitulah pemikiran masyarakat. Masyarakat. Nah. Pagi, Om Utu, Tante Dora, dari Taksol. Yo. Ini bus Trans Manado so beroperasi. Kiapa ndak pernah dapa lia di jalang, kang? Mo coba nae, kata. Ah, iya. Cuman masukan for pemerintah kota deng Pemprov, kalau boleh bekeng satu hari pegawai tanpa kendaraan ka kantor. Nda usah bawa kendaraan supaya boleh membantu, jangan batelfon, Iya. Eh. Ah, kalau batelfon kasihan, jaga taputus babaca. Nah, kalau kata, jangan bawa satu hari jo kata, itu pegawai tanpa kendaraan mo ka kantor. Iya. Nda usah bawa kendaraan supaya boleh membantu mikro dengan taksol-taksol termaksud boleh mo nae ini oto Trans Manado. Ya. Deng mengurangi kemacetan di Manado. Taksol itu taksi online. Taksi online. Iyo. Oh, Utu le nentau. Taksol. Kita nanti dia bilang mikro deng taksol, taksol, tar gini, oh, berarti taksi online dia. Ah, nya lama, nya lama torang pe nining semua dari Malalayang semua nae bus Trans Manado. Oh, nyaman. So ada ning ja lewat. Oh, belum, nyanda dapa lia. Dia bilang belum. Belum. Ini nyanda dapa lia. Iya, ini ada dari Jeki. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. RRI Manado memang top, kasiang. Jalan-jalan raya Manado, kalau menurut kita, masih banyak yang belum siap dengan bus model bagini. Belum tu macet deng parkir. Kalau ndak dibereskan, ya bakalan jadi besi tua no ni bus-bus, dari Jeki. Selamat pagi, Ba Ober. Kita salah satu warga yang pesimis dengan Trans Manado karena pengalaman dari Damri dengan Trans Kawanua. Itu kata depe beroperasi nyanda lama. Iya. Begitu dah. Ini ada dari Om Abe. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Menurut kita, Om Abe, Manado ini lebih cocok katu dengan menggunakan layanan seperti Mikro Trans Manado yang ber-AC. Iya, supaya nyaman katu, no, kang. Selamat pagi, Om Utu, Tante Dora. Sebelum ke topik, usul contoh hari ini, Hari Guru, kata. Kiapa katanya nda ambe topik Hari Guru? Oh, iya. Bicara topik kota, apa, topik di Kota Manado, belum coba yang pasti program Pemkot Trans Manado baik, berarti akan mengurangi kendaraan pribadi dan motor juga dikurangi supaya Manado tidak macet. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Kota Bitung. Ini dari Jane W. Selamat pagi, Ba Ober. Mantap. Ba Ober, for yang bakomen semua lebe macet, sebenarnya ini salah satu cara untuk atasi kemacetan, supaya boleh mengurangi itu kendaraan di jalan-jalan. Dengan cara masyarakat dukung ni program nae angkutan umum yang so disediakan oleh pemerintah. Mar apa daya, kang, samua-samua mo ada depe pro deng kontra to, Om Utu deng Tante Dora? Iyo. Oke, dang. Dari Om Arnold, Puskopat Paniki. Ya. So lama nda baku dapa kata deng Om Utu deng Tanta Dora. Iya, Om Arnold Puskopat, iyo. Mo bahas hari guru nih. Iya. Kalau guru pahlawan tanpa tanda jasa, memanusiakan manusia menjadi berguna bagi bangsa dan negara, memberantas kemiskinan dan kebodohan. Itu jo ne. Iyo, makase Pak Arnold. Ya, ada Om Franky. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Aduh, dengan adanya Trans, kasiang kang tu sopir-sopir angkot Malalayang, deng angkot Pal 2, deng angkot Kayu Ragi, deng lapangan. Apa pemerintah so pikirkan pa dorang? Mo ilang sto dorang pe pekerjaan. Oke, terima kasih. Selamat pagi. Pemerintah tinjau kembali tambah transportasi, tambah jalan, sebaiknya jalan layang supaya menghindari macet. Operasi Trans Manado sebaiknya ada hari tertentu. Terima kasih dari Ibu Mone Mokupa, Tombariri. Tombariri. Oke, selamat pagi dari Hetwi Jas. Shalom. Shalom. Selamat Hari Guru di tanggal yang cantik. Iya. Tu bus yang ada, bayar jo manual supaya kasiang tu lansia yang cuma biasa-biasa, yang biasa apa, bisa rasa itu oto gaul. Bagitu jo ne, Tanta Dora pe tatawa tore-tore kwa. Oke, betul juga itu, iya, betul. Iyo, kita lewat ada bapikir untuk da lansia-lansia itu oma-oma katu kang, yang dorang mungkin kurang paham untuk dengan itu kartu digital no, dorang cuma tau no bawa doi jo. Iya. Kong bayar di tampa dang bagitu. Jadi, bilang, ini oto gaul. Ada pengecualian jo kwa kang for torang pe oma deng opa yang lansia-lansia. Jangan kemarin kwa ada yang masih muda mar pura-pura so tua. Jangan ada palia. Apa lihat? Ada dari Suka-Suka Steve. Tabea Om Utu deng Tante Dora. Tabea Steve. Lumayan lah. Dari Malalayang sampe bandara cuma murah kalau nae bus itu. Oh, dari kalau ada sampe trayek Airmadidi, Steve mo nae. Mo nae itu sampe Airmadidi. Sampe Airmadidi. Selamat pagi, Baober. Cuma mo tanya, so ada halte khusus so itu Trans? Makasih ne dari Ade El Tuminting. Iyo, itu no mo tanya sabantar. Mungkin kok depe halte khusus ko di Kalimas sana sto kang. Jadi Kalimas ke Malalayang ada dari Kalimas ke Iyo, mar kalau mo kase turung penumpang atau mo banae penumpang nyanda ada halte sto kang. Iya. Karena kalau mo babangun halte le anggaran le kwa untuk itu kang. Ini Steve da tamba. Kalau kata menurut dia Manado so mo sama deng Singapura. Kalau so ada transportasi bagini. Oh, boleh juga. Mantap. Iyo. Yang penting menunjukkan perkembangan maju sebuah kota katu itu kang itu. Ini dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik, iya to, belum pernah kasiang dorang mo nae. Jadi bagimana dang nanti apa? Coba jo mo nae. Iya, Dora le belum, nah, Dora mo cari tahu dulu. Iyo, belum no. Selamat pagi. Terakhir ini mo baca kang Utu, so abis deh. Mo bilang selamat Hari Guru untuk semua guru-guru yang hebat, yang selalu sabar mengajar, mendidik untuk semua anak-anak yang bukan sedarah kandung, tapi begitu sabar dan selalu sabar, sehingga torang samua boleh mo jadi pande. Iya. Untuk BTS, kalau pemerintah so sadia, berarti so sadia le depe resiko dan keuntungan, kang. Terima kasih, Baober. Terima kasih. Dari Siana Karundeng. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Bicara so pernah nae bus Trans Manado ngoni? Belum no. Nanti mo tunggu jo sama-sama deng Om Utu deng Tante Dora. Oh, ini ada dari Stamart Bitung. Ini kata tu jalan-jalan sepi, dia da mau bilang jalan sepi lantaran anak-anak libur. Guru-guru ada upacara bersama. Itu hari itu, oh, pantas mungkin kote kang. Iyo. Ini juga dari Om Tole di Bitung kata, salam buat samua. Selamat Hari Guru ne. Tutu Wuri Handayani dari Arifandi. Shalom, selamat Hari Guru. Manado pe jalang deng kendaraan yang lalu lalang masih kendaraan lebe panjang. Iya. Apalagi tatamba bus jadi macet, kang, belum teratasi. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Ini ada dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Aduh, panjang sekali depe nama, Yulita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi. Pagi. Tante Ober deng Om Ober. Info kwa cuaca cerah, nanti mo coba nae no. Iya to, jang komari kurang mo dengar cerita, semua terlambat kasiang. Mar mo bilang kwa, selamat Hari Guru. Pantas kote kita pe ponakan ada bawa hadiah coklat for guru kata. Mar ta pe ponakan bakomen, kong kalo hari murid deng hari guru dang kase apa? Kalo hari guru kata dia Kalo hari, kalo hari murid berarti hari anak, kang. Iyo, hari anak nasional, kalo hari murid berarti katu guru musti kase lagi, no. Iyo, betul. Iyo. Jadi mohon maaf untuk deng dorang kurang baca cepat-cepat ini lantaran pe banyak sekali kase ini WA, SMS. Pa Utu masih ada apa kita so habis ini? Sudah lah. Iya, yang pasti katu So depe jam le, kang. Torang juga musti, sebagai masyarakat tentu apa yang pemerintah so mendukung, tetap torang mendukung apa pemerintah pe program. Apalagi pemerintah da kase free ini 3 bulan. 3 bulan. Iyo, coba jo dulu. Ada tu yang biasanya kan kalau bulan Desember ini kan banyak tu dari kampung-kampung mo pi babelanja. Iyo, mo pi babelanja. Coba ke sana. Udah paling full-full itu, Dor. Mo bawa kamari tas boleh jo tu, ba loas kwa depe bus. Loas depe bus. Mar jangan, musti hati-hati. Sama mengguna di itu tu musti hati-hati, kang. Apa le untuk torang mo bilang? Waktunya closing. Closing. Waktunya closing, so jam 8. So jam 8. Torang Utu deng Dora so mo mohon diri. So mo pigi, nanti baku dapa ulang besok, kang. Mar jangan pindah-pindah gelombang. Iyo. Tetap jo di 94,5. Kalau di YouTube tetap di RRI Manado, Utu, kang. Utu deng Dora pamit, minta maaf salah-salah kata. Nanti torang baku dapa ulang. Begitu jo, kang Utu. Selamat pagi jo samua. Dah. Dah.